Davies ar peniad. O, ac yn derbyn yn ôl. O'r flic gan Fawcett. Davies, fewn at Duggan. Mae Henry Jones ar ergyd. Ac yn sydyn iawn, nathon ni weld flashback gan Hwlffordd o. Flashback go iawn o. Cyflymdra na mor sydyn a methu cael ni ar draws y golwr i'r gornel bella na. A Brwtsys ymlaen â hi, Jones. Gwych. Fawcett cael ei giro i'r bêl gan Shane Sutton. Ond wrth y modd eto o'r syniad y triongl bach na. Duggan, Henry Jones, syth i fewn i Fawcett, un cyffuriad. O'r bas mlaen tuag at Rushton, mae yn derbyn Rushton. Mae yna le i Aris! Aris yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Y symudiad gan Rushton, y gweledigaeth ger bas i gyrraedd e. Ac yna Aris mewn tipyn o le i orffen. Cyffuriad da gan Robles yn cynnig i'n lawr yr asgell eto yn creu a neud siw bod un amddiffynwr Carol dod ar draws. Rushton yn gweld hynna'n digwydd, gweld y safle, dod i mewn ni, wedyn Rushton defnyddio i ben yma ni'n gwybod fedrai godi dros y golwr fetaf, ond dwi'n mynd i neud ni, dwi'n mynd i osod Aris i fyny yn hawdd iddo fo sgorio. Gwych gan Rushton, weledigaeth campus gan yma ni'n, jyst i oedi, stopio, pasio, setio, sgorio. Gret o gol. Gret o gol tîm, ond Rushton just yn brofiadol yn y safle yna i wybod yn union be i wneud nesa. Hollol rheolaeth o'r sefyllfa. Mills Evans yn ôl at golwr Dave Jones. O, Dave Jones yn oedi, a Duggan oedd yn cael lawr arno fe. Dihangfa i'r Drenewydd. A Hwlffordd methu manteisio ar y camgymeriad yna. Dave Jones yn rhaid yn cael o'na ni yn ceca ni os ti'n gefnogwr Drenewydd. Ond mae yna le tro yma, Duggan. Wel, wir oedd yr ergyd yna yn chwipio heibio ceg y gol. Mae wedi gwneud gwyno yna fo'i gymryd yr ergyd ar. Duggan, mae'r ongl yn un dyn yndi. Ti bod tro mynd i gael chwaraewyr yn gweithio na chdi am bod chdi wedi methu'r target. John Davies, yn gallu tynnu yn ôl. Mae yna floc, a mae yna pelio am lawio. Och, na, mae'n tarau fraich, ond dwi'n mynd coelio po bydd o'n gwybod llawer amdani o gwbl. Rushton. Mas opsiynau. Dwi'n y bel nôl, Rushton. Waith da, Mills Evans ar ergyd. Ond heibio ar postyn. Just cymryd yn gynnar oedd y tric de. Fe nath o wneud hynny, ond Rushton eto, ond just dangos i ansawdd y fanna. Fil yn cymryd hwnna yn fyr. Croesed nawr yn cwmpo i Shepherd. Hitio postyn. Shepherd ar cyfle gwych yn y cwrt fyna. Hon oedd y cyfle. Unwaith mynd dod allan i cori fan hyn. Ti'n gwybod, un cyffuriad setio fyny. Wedyn mae yna gwiriad yn canol fanna rwa yr wrth un amddiffynwyr. Chris Coch, dwi'n siŵr pe oedd o. A wedyn mynd drwyth y postyn ar lwcus i Hwlffordd. Yn fyr, tuat Jones. Chwarae gan Fil a Brwtsys. Mynd am yr ergyd a Brwtsys. Oedd e'n mynd am y gornel isa yna. Ond Dave Jones yn ei weld hi. Wedi chwarae bob gêm. So mae'r un di cychwyn bob gêm. Mae'r unig un i Hwlffordd. Wel, tro yma, ar Williams yn llwyddo i droi Lee Jenkins a lledu. Robles, yr ergyd. Ac ar y postyn bella, Hesdon yn rhoi i fewn i dyblu mantes Drenewydd a Lee Idzi ar camgymeriad. 5 munud i fynd, a nawr mae'n edrych fel bod Drenewydd wedi sicrhau'r 3 pwynt. Wel, ti'n gwybod beth, mae yna i fi edrych ar. O'n i'n just sôn am Lee Jenkins sydd ddim mor dda yn y byd ar y Williams. Mae'r yn ei droi o fama, a wedyn yn creu y cyfle i setio i fyny. Robles efo'r ergyd ar draws y gol. Idzi wedyn yn neud yr arbediad, ond pam wneud hyn? Pam mae Idzi'n neud hyn? Pam mae'n taro i nôl, de, i llefydd gweitha yn y byd, yn gwybod lle mae'n chwaraewyr yn mynd i redag i mewn, a mae'n reiti ar blat i Hesdon yr eilir. Dwi'n meddwl dyle Idzi fod igon da, igon profiadol i wneud y well, i dal i afol yn ni, neu daro i am gornel. George, cynnig ei hun ar y systau. George, i'r gwrt bach af. Fawcett, dwi'n meddwl, methu gwyro i tuag at gol.
Mills Evans yn neud digon yn fan hyn, sti. Mae Mills Evans yn gwybod dwi'n mynd i gyro'r bel. Ond mae'n just rhyw ffordd just cael ei droed allan i daflu hyn. Reit o flaen Fawcett. O, mae yna dorri trwy llinell amddiffynol. O, mae rai fo sgorio. Drenewydd. Mae rai fo sgorio. Fawcett yn dilyn. O, dyna. Ia, Fawcett yna. Dwi'n disgwyl fo sgorio. Mae o'n mynd am y postyn gyntaf. Mae wedi rhaid o llygad i'r golwr. Dave Jones bod yn mynd ar ei draws o a trio chwipio fewn i'r postyn gyntaf. Look, it's a tough game against a really good opponent. I thought they were structurally very good, but listen, we dug in, got that much-needed clean sheet as well. We've been searching for it. I'm really pleased for the players from that end. I thought the two centre-halves were excellent. So, look, it's a good win for us, yeah. Obviously disappointed. 2 goals we conceded, really naive of us. And at times this year, that's been our downfall, really. More experienced teams seem to grind out the result, and that's another occasion today that's happened. 3 points on a clean sheet. Is that keeping you warm tonight as well? Well, we've been after that clean sheet since the first day of the season at home against TNS. So, yeah, that's for me, that feels better than the 3 points, to be honest, as a defender. And, yeah, we're just playing catch-up. We've been miles off it this season, and we've been trying to do the right things, but we've not been good enough. And the strange thing is, I think everyone's writing us off, which I don't know why they would be doing that. I mean, we haven't been good enough, but I definitely wouldn't be writing us off just yet anyway.